Ei, se makuus voi kreem, kyllä. No niin, tere tere, sitten läpä video eri. Nagu te näette, mä olisin terve suur kotitäis moskosajakesi. Ja miksi mä ostasin täällä moskosajakassa rääkida? On põhjuseks see, et need samused sajakesed on mu lemmiku, ühed kõige lemmikumad ning ma olen neid koos hästi palju valmistanud. Need on lihtsalt nii maitsvad ja võrratud, et ma ei suvene ile öelda ja just täna öösel ma olin unistatud tema toos mulle moskosajakesi ja need on nüüd kohal, ühe ma sain juba ära. Et noh, ma näitan teda ka, kui maitsev see on. Eriti see magus või kreem, võib keel olla. Kindlasti on see üks parimaid sajakesi, mida süüa, kui on kõht tühi. Ühes on aga ükskõik, kellel teist peaks olema kunagi kõht tühi, nüüd on vaja midagi kiiresti endale osta söödavat. Siis lipake poodi, võtke nii palju kui vähegi võimalik neid moskosajakesi. Aga muidugi, pange tähele, et enne moska üks sajakene maitske seda. Kui sellel pool on ka hea maitsega sajakene, siis oske seda. Sest ükskord mossin ka vist Hiiumaal, siin ühes poest kaks moskosajakest. Ja need olid lihtsalt nii vastikud ja maitsetud, et panud üldse seda head maitset, mida ma osin Balti ja ma Selverist ja see oli suus tulevad ja need siin samuti. Parin sajakene tühja kõhu kustutamiseks. Ei, näida kustutamiseks. Oske, sööge ja imetlege. 10-10. Parim sajake siin maailmas. Ja mis see korra nii?